Maupay, maupay, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Mga par, mga lodi, mga tanan na akon viewers, mga par. Yana, mga par, tisulod pa la ako ha akon trabaho ngadi ha may Tacloban City, may Burgos Street, Tacloban City, mga par. Yana, mga par, baga naka-tricycle la ako, mga par. Kay sumakay la ako kan akon pare, nakisabit. Kay waray man kita pambayad, mga par. Amo nakisabit la anay kita, mga mahilig man kita manabit, mga par. Amo iton mga kuan. Kay waray man kita mga salap, diri pa man kita susuwelduhan ni Facebook ngani, kay pira-pira pa la it at viewers, mga par. Yana, iyo unta suportahan it akon mga video, mga par. Kay para makasweldo na kita, ngan makapangisnak na kita, mga par, makapalit-palit kita hin mga bugas-bugas, mga pagkaon ta mga pamilya. Ganito yana, mga par. Yana, mga par, ngadi may eskina San Juanico, mga par, adi it ngada na liwat it mabalod nga agian. Kita kamo ito, mga par, na ira ginbibinuho, ambot kon ano iton biratan niya, Eroy. Na ira pipinanhimo ngada, pipinambukad na yawa, tapos papatagon. Agoy, mga kalurong-lurong gud man it mga ulo ini. Yana, lugod ta may naagian, kitaa daw bis bato. Kitaa daw ta may naagian, kay tuna na, mga buho-buho pa gud. Kit mga pasahero, kaantal-antal mga kuan, dagat, mabalod. Ito, mga par. O, kitaa na gud it buho iton, bibinakho. Ambot kon ano na it nira, mo na nga ko an kuweba. Mga galaw.